Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini April ni 3, 2025, tlawngkai ni li zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan angmi pawl tla cu CDF Matupi Brigade pakhat i ralkap pakhat nunnak liam. Paletwa raltlan pawl in poihruak in bomnak an ṭul. Rit theih si ruangih an kaihmi minung pahnih an tlansuak. Ralhrang in an thusuahmi an thlun thei lo. Israel in kahcolhnak ni ṭhan dingin thu an suah. US in Myanmar ram hnenin siah 44% la tum ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF Matupi Brigade pakhat i ralkap pakhat nunnak liam. Chin ramkulh thlanglam hmunram sung i um Matupi khuapi lak davawknak sung i tel CDF Matupi Brigade pakhat i Salai Bungpi Caw Phu Sian cu March ni 3 zan lamah tuamhlawm rero cingin a nunnak a liam, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. CDF Matupi Brigade pakhat i an thusuahmi sungah cun ralhrang davawknak sung i tel Salai Bungpi Caw Phu Sian tla cu Chin ramkulh Matupi khuapi lak davawknak a rak fehpinak ah hriamhma ngah in India ram Mizoram kulh Aizawl khuapi ah an tuamhlawm i thla 9 sung an tuamhlawm hnu ah tuvek i mual in liamsanmi a si. Salai Bungpi Caw Phu Sian tla cu Mandalay khuapi i suakmi a si i CDF Matupi Brigade pakhat ah ralhrang davawknak sung i tel vetu a si. CDF Matupi kan rat tin 2021 kum April ni 10 ihsin 2025 kum April ni 3 sun tiangah Brigade pakhat ihsin ralkap minung 17 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Salai Bungpi Caw Phu Sian na pek awknak parah kannih CDF Matupi Brigade pakhat pawl in upatnak sang bik kan lo pek i na tantami innsang sungkap pawl thawn kan riahsiatnak kan lo ṭawmpi a si, tiah CDF Matupi Brigade pakhat lam cun April ni 3 sun ah an riahsiatnak an langter. Paletwa raltlan pawl in poihruak in bomnak an ṭul. India ram Mizoram kulh Lawngtlai District Tuithang khua i Paletwa raltlantu pawl in ei in ding zianghman an neih nawn lo ruangah poihruak in bomnak an ṭul a si, tiah raltlan buaipitu lam cun an sim. Raltlan buaipitu Salai Moses cun Tuithang khua i um Paletwa raltlantu pawl cu hmunram um tualsung mipi pawl in dawr on an kham tlunah hnaṭuan ding a um lo ruangah tangka lamah harsatnak an tong i ei in ding a nei nawn lotu khal an um zo. A hleice in kannih raltlantu pawl in ei in fangfai a lei thei lotu khal kan tampi. Tufang ah rawl suan ding a nei lotu khal kan um zo. A hlanah cun kan rat remcang ko nain tu ahcun hnaṭuan ding khal a um lo i hnaṭuan ngah theinak khal a um lo ruangah nasa tukin tangka lamah harsatnak kan tong. Ei in zuarnak dawr khal in onter siang nawn lo. Pehzom in hitin kan um vivo a si ahcun a ra lai dingmi thla sungah cun kan inn ihsin meisa khu hmanh a suak nawn lo men thei. Sim duhsan cu rawl suan ding kan nei nawn lo ding tinak a si. Hi raltlantu pawl hrang bomnak kan dil vivo ruangah kannih khal lamzinpi kap i kutdawh ah kan cang thlang. Paletwa raltlantu pawl hnen i bomnak pe thei ding i cangvaihnak tuahtu pawl dinhmun in poihruak i bomnak kan pek theinak dingah CHRO telin Chin pawlkom pawl hnenah bomnak kan dil. Tuihsun ni tiang zovek pawlkom hnen khalin bomnak kan ngah thei hrih lo. A ra lai dingmi June thla sungah cun raltlantu pawl hrangah thil phurh hnaṭuan ding khal a um thei. Cuih tlunah ti ṭenṭo i kan cinmi hanghnah hangrah pawl kan la thei tlang ding ruangah tui April, May le June thla sung hrang poihruak in bomnak kan ṭul zet a si. Tufang ah a hmaisa bik i kan ṭul bikmi cu fangfai rori a si. Cu khal thla 3 sung lawng a si ding. July thla ahcun thil phurh hnaṭuan khal a um ko ding. Fangfai lo a dang teh ṭulmi nan nei lo maw ti i thusuhnak a um thei. Kan ṭul thluh ko. Asinain a thupi bikmi cu zingzan kan eimi fangfai rori kan ṭul a si. Lawngtlai District, Tuithang khua ah hin Paletwa peng ihsin ral hong tlantu innkhi 270 tlun an um i mipum 1000 tlun sungah poihruak i bomnak a ṭultu innkhi 100 tlun an um. A hleice in raltlan kem sung i fimzirhtu le ramdang ihsin bomnak a nei lotu pawl cu poihruak in bomnak an ṭul. Tuithang khua i Paletwa raltlantu pawl hin mawṭaw phurhmi thilri thiar hnaṭuan, nikhat hawl nikhat ei hnaṭuan, dawr zuarnak le hmunram um mipi pawl i siannak hmunram sung i lo hnaṭuannak pawl in ei in hawltu pawl an si. Tuikum thla tawk ah khan Tuithang khua ih Paletwa raltlantu pawl cu ṭuanvo neitu pawl in khuasung ihsin a hlatnak hmun pakhat ih hmunram an pek ruangah cuih hmun ahcun deuthlam suang in umhmun an khuar. Cuih tlunah February thla sungah Tuithang khua ih ṭuanvo neitu le hmunram um mipi pawl in raltlan pawl ih onmi dawr in kharsak thluh. Cutin beunak hawl ih raltlantu pawl in nitin rori in harsatnak kan tong. Tuithang khua tla cu Lawngtlai khuapi thawn peng 100 tluk ih hlatmi a si ih mawtaw thawn nazi 3 luan fehnak hmun a si, tiah Paletwa raltlantu pawl hrang cangvainak tuahtu Moses in a sim. Rit theih si ruangih an kaihmi minung pahnih an tlansuak. India ram, Mizoram kulh, Lawngtlai District sungah April ni 1 zan lamah Myanmar ram lam ihsin an hon phurhmi India tangka ting 60 thawn an kaihmi minung pahnih cu an tlansuak thei, tiah Mizo hrambunmi thuthang pakhat cun April ni 3 sun ah an sim. Ṭuanvo neitu lam cun Mizo palik pawl kom Assam Rifle le YLA pawl in Lawngtlai District, Bualpui khua kiang, Serzawl lam zinpi ah rit theih si phurtu kan kai ngah. Kan kai ngahmi rit theih si hi a rih lam 4.600 kilogram rit in simu 42,000 a um ih tuih dinhmun ih tangka thleng von ṭuat tikah India tangka ting 59 le 80,000 man a si. Dan buarter in rit theih si kan kaih lai ah a phurtu minung pahnih cu bike thawn an tlan hlo man, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Hi thu ah beunak hawl ih raltlantu pakhat cun beunak hawl in ral kan tlan lai ah tuvekin rit theih si phurtu an kaih rero ruangah kannih khal kan thin a nuam lo ih kan him lo zet. Kan dung naite khalah ṭuanvo neitu pawl in in ko ih thlun dingmi dan le dun pawl khal in tuahsak thluh. Tu khalah Bualpui khua kiang ih an kaihmi a si ruangah kan thin a nuam lo zet, tiah Bualpui khua kiang ih raltlantu pakhat in a sim. Mizoram kulh sungah Myanmar ram ihsin rit theih si an tolh luhmi a tam vivo tikah 2025 kum thawk ihsin March ni 20 sun tiang thla hnih luan sungah rit theih si ruangah Myanmar rammi le sa minung 40 an kaih zo thu Mizoram palik pawl cun an sim. Ralhrang in an thusuahmi an thlun thei lo. Myanmar ram sung ralhrang kawngsil pawl cun linghninnak ruangih harsatnak tongtu pawl kan runsuah theinak dingah ni 20 sung kahcolhnak kan tuah ding a si, tiah April ni 2 zan lamah thusuahnak an tuah nain April ni 3 zing lamah ralhrang kawngsil pawl cun Kachin ramkulh Waimaw peng sungah nasa tukin ralthuampi an kap ih hmunram nor in ralhmai an sial ruangah kap hnih karlak ah nasa tukin davawknak a suak, tiah KIA thuthang hrampi cun April ni 3 sun hnuah thusuahnak an tuah. KIA thuthang hrampi an phuan dan vek a si len ralhrang kawngsil pawl in April ni 2 ihsin April ni 22 tiang ni 20 sung caan karlak kahcolhnak an tuah thu an phuang. Ralhrang kawngsil pawl cun harsatnak tongtu tualsung mipi pawl zawnruahnak ah le runsuah hnaṭuannak, tundinsal hnaṭuannak a ranglam ih kan tuah theinak ding ruahsannak nei in kahcolhnak kan tuah a si, tiah April ni 2 zan lamah thusuahnak an tuah. Asinain ralhrang kawngsil pawl cun April ni 3 zing lamah Waimaw peng sung ih um Khalaya 58 Battalion ih ralhrang pawl cun cawl lo rori in ralthuampi an kah tlunah hmunram nor in ralhmai an sial. Curuangah ralhrang kawngsil le kannih KIA karlak ah nasa tukin davawknak a suak, tiin KIA thuthang hrampi cun an sim. Cuvekin April ni 3 zinglam nai 5 le minit 57 ihsin zinglam nai 6 le minit 30 tiang Meiktila Siante vanzam ṭumnak ihsin Y-12 vanzam thawn Sakai ramṭhen Indo khuapi ah bom 31 an thlak. Ralhrang kawngsil pawl hi ziangtik lai caan khal ih thuphan per an thusuahmi khal thlun thei lo, hrokhrawl lam ih hnaṭuantu an si, tiah NAS cun an sim. Hi thu ah KIO ih thuphuangtu ralbawi Naw Bu cun davawknak hmun thum ah a suak. Cuih hmunram pawl tla cu Waimaw, Banmaw le Indo ah a si. Banmaw ih davawknak ah cun ralhrang kawngsil pawl in nasa tukin ralkahnak vanzam an hmang. Ralhrang kawngsil pawl hi ziangtik hmanah an thusuahmi an hlensuak dah lo. Kahcolhnak cu zovek ralthuam kai thawn hmanin lungkimnak an tuah lo ih zianghman ruat loin davawknak an fehpi thotho. An thusuahmi cu anmah in dan an buarter a si. Ralhrang kawngsil pawl in tuvek ih hmalaknak an tuah vivo a si ahcun kannih lam khal rapthlak sawn in ralhrang dovawknak kan fehpi ding a si, tiah KIO ih thuphuangtu ralbawi Nawbu in a sim. Israel in kahcolhnak ni ṭhan dingin thu an suah. Gaza khuapi sungah Hamas ralthuam kai pawl in ralphawi an kaihmi Israel mi le sa an thlahzang theinak dingah Gaza khuapi sungah kahcolhnak hrang lungkim tlangnak tuah dingah thusuahnak an tuah, tiin Reuters thuthang cun April ni 3 sun ah an phuang. Israel ralkap pawl cun Gaza hmunram sungah ṭhawn awk theinak ding hrang runsuah hnaṭuan ding ih thusuahnak thar an tuah hnu ah Gaza thlanglam hmunram sungah nasa sawn ih dovawknak fehpi dingin hmalaknak an neih rero lai ah tuvek ih thusuahnak thar an tuahmi a si. Gaza tikulh hmunram le hmun tinkim ah riahsiatnak a thlenpi theitu Israel le Hamas ralthuam kai karlak ih buainak le dovawknak a cem verver theinak dingah netabik lungkim tlangnak pakhat cu kan tan hrih ding a si, tiah an sim. Kap hnih karlak ih kahcolhnak caan ni 40 ihsin ni 50 sungah an nungdam lai ko ding ti an zummi le ralphawi an kaihmi minung 24 sungah hrekkhat pawl cu Hamas ralthuam kai pawl in a ranglam ih an thlah theinak ding Israel officer pawl khal in ruahsannak an neih thu an sim. Israel ralkap pawl cun ralphawi an kaihmi an thlah salnak ding thu thawn pehpar aw in Gaza khuapi sung ih um Hamas ralthuam kai pawl parah nasa zetin phurrit an pe ih dovawknak kha rapthlak sawn in kan fehpi ding tiah an sim nain kap hnih karlak ih lungrualnak a um theinak dingah thurel tlangnak cu pehzom in kan tuah sal a ṭul ko ding, tiah Israel ram Prime Minister Benjamin Netanyahu in a sim. Prime Minister Benjamin Netanyahu cun operation thu thawn pehpar aw in khat le khat par ih phurrit kan pek awkmi pawl hi ralphawi an kaihmi pawl thlah zalen ding hrang ih a ṭha zetmi lamzin pakhat a si, tiah Benjamin Netanyahu cun AP thuthang ah a sim. US in Myanmar ram hnen in siah 44% la tum. US President Donald Trump in April ni 2 sun ah leitlun ram tin hnen ih siah an lakmi pungter ding ih thusuahnak a tuahmi ah Myanmar ram hnen ihsin khal 44% siah la dingin a sim. Leitlun ram 180 tlun hnenah siah lak pungter ding ih thusuahnak an tuahmi hi kum zabi 10 sungah America acozahpi pawl in leitlun ram tin lan thluh rori in siah an la. Leitlun record khal ih a um dah lomi le a cang thei lomi a si, tiah Forbes media in an phuang. Tui thusuahnak kan tuahmi reciprocal tariff hi a pehpar awtu ram pawl ih an lakmi siah parah ṭhum aw in kannih khal ih kan lak tum vemi a si. US thawn sumdawnnak a tuahtu pawl in bangran awknak a um theinak ding, khat le khat ruk awknak a um lonak dingah tuvek ih hmalaknak kan neih tummi a si, tiah President Donald Trump cun a sim. Inn Rangpi kiang hninsi pangpar hmuan ah Make America Wealthy Again tiah hmin pe in thurel tlangnak an neihmi ah tuvekin siahlaknak kan puntermi hi siahlak a tam tuk, siahlak ṭhum uh ti a au keutu pawl hnenih sanletnak kan tuahmi a si. Asinain hi tluk ih a tammi siah pawl hi America ram thawn a pehpar awtu ram pawl ih an lakmi siah tluk hman a si lo, tiah President Donald Trump in a sim. President Donald Trump acozah cun a hmaisa bik thla thum sungah mawtaw tolhluhnak hrangah siah 55%, China ihsin an tolhluhmi parah siah 10%, steel le aluminium an tolhlutmi parah siah 25% le America, Mexico, Canada ih lungkim tlangnak le a pehpar lotu Canada le Mexico hnenih thilri an tolhlut man siah 25% la dingin thusuahnak an tuah. America acozah thuthang suahnak ih an hotu bik a simi Karoline Leavitt cun kan puntermi siahlaknak hi a rei hlanah kan fehpi cih ding a si, tiah EPA thuthang ah a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.